YFNR Khôsâ thlahchhâna o pahy awpa ta headquarters nôpawpazy eima khih tlyna liata, tahmâ he Theiri KTP branch zy ta thopizy maniah vaw pie dua ei ta, tahmâ he he o liana heta pahâ pi ta thopi eima do awpa cha he lâna heta eima TC member Khichhô machâ Vâhrâ a tao ta, chata he lâna heta, chhô lâna heta, Theiri KTP branch nôzy ta miah vaw dua. Khana heta, bokha pahâ pi ta thopizy do pi ta he tawhna heta, eima station awpa suzy pangaipa ta eima sie lymâ heih awpa cha. He lâna heta eima moderator zy nata o heituhpa tao ei ta. He liana heta Pune zy nata Maren. Tahmâ he Siatlai tlô pi ta, Siatlai KTP branch ta maniah vaw dua ei ta, thopizy do pi ta bokha eima pahâ khai tawhta, khôpai a hmô pi nata laki pangaipa ta eima sie heih aw. Siatlai liata reih awpa, Pune nata Maren mapazy deikua Theiri liata mobile ama my vâta, a dei ta tahmâ he ama vaw.